No tuaj txog tim teb no ces rov qab tuaj xauj ob tug nab nag hmo me nkawd tuaj ces nkawd mus ua la voos ntawm phab pob kws no dam tais no lawm. Ces txawj txawj pob zeb rau tsis raug li ces hnub no kuv mam rov, kuv tuaj txog ces ua tib zoo xauj ces pw nram pob zeb nrad, chev kuv ob tug niag zoo li no xwb ntag. Txhua phom tua plaub phom kuv, ob tug no tua plaub phom kuv. Tau tawg tas muab coj los tso rau ntawm no loj tiag tiag, khub nkaus. Tus maum sab pem mas thaj tsam li ntawm ib lus tawm ntawd xwb lawm. Tab sis tus loj loj sab nram no mas hnyav tiag tiag, tus nram no mas muaj txog ntawm 5 lus 6 lus rau yav ntawd. Loj nkaus cov pas tev uas nim no ntses qav yuav nram tab laj los ntawd ntag. Ntev tiag tiag, ntev ntawm 3 mev nrov cov no. Loj txaus ntshai tiag tiag, tuaj txog ntua ces taub hau tsa nqug xwb ces taub hau dav npaum nkaus lub tshob xwb ces teg phom rau tus tas tus tsis tau khiav rov qab ntim tau phom rov qab teg tus thiab ces no ob tug nab no muab tua tuag rau ntawm no lawm. Loj tiag tiag, ntev kawg kiag, 3 mev voj. Loj li loj ntawd. Nab raj kub sai ntag dub nciab xwb. Hauv paus ko tw mas yiag li yiag. Loj kawg kiag nag hmo me nkawd tuaj tev pob kws ces nyob kiag ntawm lub tiaj ntawm qhov no ntag na. Nkawd ua la voos qhov no, nkawd tso nyaj loj kawg kiag li pig poog ntawm no thiab. Ua la voos mus sawv txij duav nkaus ces taub hau dav npaum tshob xwb ces tuaj deb txhuv pob zeb txawb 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 rau ces khiav, khiav rau ntawm sab tom no, khiav los rau sab tom no, nkag qhov no dua nram hav tsawb nram nram no lawm. Ces hnub no kuv tuaj txog ces maj mam mus xauj rau nram no. Kuv tuaj ntawm qhov no ntsia nram qhov yuav ploj qhov ntawd na. Kiag ntawm kis ntoo qhov nruab nrab kiag ntawm no, chev tib pawg loj li loj nyob rau ntawm ntawd. Tuaj ntawm no txhua phom, tshwm kiag lub taub hau tuaj mus nthuav luaj nkaus lub tshob. Ces kuv tua ntua tus loj loj lub taub hau ntawd nyob kiag qhov no ntag, ob tug me pw qhov no, chev puv tag nrho thaj tsam qhov no ntag. Lub taub hau tshwm kiag ib tug, tus loj taub hau tshwm kiag tuaj, taub hau dav npaum nkaus lub tshob teb tus loj rau ntswj ntswj qhov no, tshuav tus me, tus me tseem zaum cov qhov qub thiab tsis nti, mam li ntim tau phom rov qab teb tus me rau thiab ces ob tug tuag tib pawg rau qhov no. Ob tug nab no ces yeej nyob thaj tsam no ntev los lawm, yeej pom tau muaj tsib rau xyoo los no lawm. Ces nyob hauv lub qab zeb no, qab zeb tsaus tsaus no puag tod, nyob qab zeb no ces tawm tuaj zeb tshav qhov no, ces thiaj li tawm tuaj pem hav pob kws pem ua la voos pem, tuaj mas sib ntswj qev xwb ces nag hmo pom tab sis tsis muaj phom ces ob tug laus xwb tua tsis laib ces hnub no thiaj txhob txwm tuaj mus kab teeb tag nrho qab zeb sab hauv no rau sab saum no ces tuaj pem ntsia pom ces ntev tib pawg ntawm no ntag, tus cov tseem muaj muab ntshav no tuag tuag ntawm no. Loj tiag tiag lauj. Tus nab raj kub sai no, tus no yog nab raj kub sai dub ntag. Loj kawg kiag li, ntev ub. Ob tug no ces tus me ntawd mas 2 mev tawm, ho tus loj no muaj txog 3 mev ntag lauj. Ntev tiag tiag, nej saib qhov no pem xwb mas. Ui, ti nkaus puag pem pob zeb los no, loj tiag tiag. Thaij kom ze ze nej saib lauj. Loj tiag tiag. Ob lub taub hau ces zoo li ntawd na. Rau yam duav ntawm no, rau nram no. Loj tiag tiag, nej saib ntev lus los kawg. Zoo li no puag nram no ub. Ntev tiag tiag li. Ko tw ntsis nram no ho. Ib muaj ib tug ces txaij ib voj ib vog tsawm tsawv li ntawd lawm. Ho tus sab pem no ces dub nciab xwb ntag. Loj tiag tiag. Ntev los ntev, loj los loj. Ob tug no ces ntawm ib iab ntawd 10 kis lus ntawd muaj xwb xwb. Loj khuv nkaus li ob tug no. Laus no nyuam qhuav tua tau thawj npaj xwb thiab ntag, pom zaum nram pob zeb nrad ces tshee npaum ua neeb xwb. Taw phom ces yeej tso tsis tshua ncaj pes tsawg tab sis suab ntau ces nthuav mus raug xwb thiab ntag, thaum ntawd tshee tuaj lawm os. Nkawd khub nab rab qub sai, nag hmo nkawd ua las voos ntawm thaj chaw no lawm, mem nkawd pom ces ntaus tsis laib tuaj deb ntshai dhau lawm ces tuaj deb txhuv pob zeb txawb rau xwb ces khiav lawm. Thaum ua las voos ces lub taub hau ntawd dav nkaus ib xib ntau ho sawv tseem siab tshaj cov pob kws no puag saum no lawm. Ua las voos ces pob kws qaug tas li, ces txawb txawb pob zeb rau khiav lawm. Hnub no kuv tuaj txog nyob nram pob zeb nrad zaum chev tib pawg dub nciab nrad xwb ces loj rab dej nkaus xwb ces thiaj li txhuv phom tua tuag lawm. Ces muab cab mus muag lawm. Ob tug no loj ntev tiag tiag li, saib, puag nrad, loj los loj ntev los ntev. Zoo saib tiag tiag, thaum pom ntawd ces tshee nkaus xwb thiab ntag. Ob tug tseem tsis tau tuag thiab, rub taub hau mas tawg tas tuag rub taub hau lawm tab sis yav pob tw rau nrad tseem txhav kawg, yog cab li no yog nws caws duav kiag li ntawd ces khuam kiag pob ntoo li ntawd ces cab tsis pais li ntag. Saib, saum no cab kiag no ces nws lub duav ntawd tseem muaj muaj zog, ho tus ntawm no tseem ntswj ntswj tas zog no, tseem ntswj khav kawg kiag no. Nram nrad ces yog nws khuam kiag li nram no ces cab tu pem no los tsis los li na. Tawv tiag tiag li, tawv npaum no, lub duav ntawd muaj zog tiag tiag. Tuaj hais ncaj nraim tib tug ntev mus no. Lub duav nram nrad khuam nram lub pob tsawb nrad ces cab ntuj nreem li no kawg tsis los li, yog luag cab npaum cab tsav taws tam no. Los tiag tiag, cab tsav taws twb tsis npaum. Ob tug no, ob tug no tus maum yog tus loj ntawd ntag, tus me zog no tus txiv ntag. Cab ces yuav kuam tas ib pab no, yog cab mus tsev ces ntshe muab pob kws kuam lam tag no ces yuav muab pas khi rau ob leeg kwv ntawd. Loj lawm, dub nciab no, loj npaum no. Khub nab no mas tsis do dig kiag. Cov nab uas tsiv tshaj plaws li ntawd cov no, khiav mas nrov xuav xwb ho. Yus pom nws mas khiav nrov rhev, pom qab. Tos nws ua zaum tib pob ntawd yus mam li teg xwb mas thiaj tau. Loj ntev tiag tiag, tus dub no ces tej zaum yog tus maum ntawd ib plab qe nyob hauv los cas ntub duav luaj thiab, ob tug mas ua las voos. Hnub no las voos phom raug ces kawg tuag xwb thiab. Tus txiv qab caj pas liab ploog no lauj. Saib no, qab caj pas liab ploog li no, ho tus maum qab caj pas daj. Zoo no tab sis ob tug kaus ntawm no mas tuaj hais, kaus mas loj tiag tiag. Ui, lub qhov ncauj loj no, lub qhov muag ntawd loj nkaus cov qhov muag pas tev loj ib thiab. Qab caj pas liab ploog, tus no qab caj pas liab, ho tus nrad qab caj pas daj, taub hau daj rhuv no. Loj, khi kiag ob txoj maum hmab no rau cab tab sis tsis zoo cab li thiab ces.